Ha iwi i jia wa da pynkhynñiat ya kawi ka khynnah skur, uwi u bru da wan u nadien ko, wei da rah u ya ka skirt ko, yow chon dur, deiwa pynemkam da ka mobile phone. Katkam ka khubor wa da yoh, da ong wa ini da jia ha Umsohsun Shillong, ha ka 23 tarik uni u bnai heipor kamwa 6:30 step. Ya ini waroh da yoh wow rin da ka CCTV, heiwa ini i video da por bha i, iwa jrong kamwa 1 minit 50 second, heiwa nyngkong heipor 19 second, da yoo ya uni u bru wa lai u na kani ka luti kjat, deiwa ku chaneiñ. Tangwa da hiar biang u pyn hapoh 5 second. Hadien ini nyngkong hadien kamwa 5 second, da em chwa kawi ka khynnah skur wa lai luti chaneiñ, kawa da kyrwuñ dien, wa ye u mon hei daw uni u bru. Hadien kamwa 1 minit wan, da wan sa kawi ka khynnah skur heiwa uni u bru wa sap ya ka mask wa tymmoh ya i ktien wei khmut, da wan u nadien ko, wei da rah u ya ka skirt kani ka khynnah, dep toh chon dur u ka, deiwa pynyoo leh cha ka ya ka mobile, kam u ong wa da yoh u chon dur, heiwa kani ka kynthai ye u mon, hei daw wa khyrngiat, da ku beit ko chaneiñ. Kiwa pynpur ya ini video da beiñ ki ya uni u bru, wa leh ya ini i kam poh jait. Tu, tu, tu. Tu. Tu, tu. Long hiar biang tu.